Yaani, zisiwa ikao ngizo harumwa Bahari Hindi, à travers yahe solidarité, halafu le shama ikao sifanya hazi ndasi nao hunu, le shama watsauwa ufanya hazi ndasi nao hunu Komori, le shama la hatru le. Ewa, marahaba mendji, anzima mada inu tsi kadwanda rifanyao, unu mwaha wa nne, mwaha djana rikana 400 familles. Unu mwaha tsena ngasina 400 familles. E makswada tsi ndji, ndo ukana manga ndeheni ridjuwao ya ukana omwezi wa tsumu, omwezi wa baraka, mwezi wa rehma, mwezi ikao ngebidi wandru warendane zema. Ngaridjuwa ukana ni ze familles, heze ntsida, wandru sana, omwandoni wa wanisa. Sha ikana le kume la hwisa ngalendao lahise, ze ndrongoo zo djo uka hau dziro mbapvi. Nde mana ikao si utsaua ridje humwisoni mwa e tsumu, ridje risaidiye ze familles ikao ngizo nye dhalilifu, harumwa ze familles za hunu masiwani. No wananyasi ikao ngwahuzirewe kwatsina ze ntsida za ushinda wafanye hazi, ili watimizie tsumu ha kheri, warudi tsena wapvitse mhono wa idi wa baraka, furaha, wakati ikao wandru wadjo wadjili yo malahoni hao, wake hama furaha, dje ze familles pia zilo hunu masiwani. Non, non, tsi shahula bahi. Bon, shahula sinu si uzifanya temporairement, wakati udjua uzifanya kado mbili harumwa mwaha, si udjua mwezi wa ntswaidi tsena, si udjua utsindza mde, rinika ze familles tsena. Sha tsi ndizo bahi, hunu mdjini Mde, groupe de solidarité, lo ndele shama ikao ngali shuhulihani hao na upveya madjaya, ni ya utrema urahafu malahoni, madjaya rengwao malahoni Mde ya Bambao pia. Lele shama la solidarité, ngasina ndro hazi na moto zahatru, ikao zo mdjo malahoni zitria urahafu. Si usaidia wandru ikao wahundrwa ni ajali za hafla, ikao ngwadjoka udjilindia, kana mndru tsodjua hundrwa ni ajali, ngandzo évacuation d'urgence, zo tsi ndrongoo ikao ze familles zo mdjo udjitayarisha, ndrongoo hama ndizo eka rihundru information, si ushinda risaidia wananyasi ikao wahundrwa ni ze ajali za hafla, zilo ikao ngwa obligé warohe, ewono namna ushinda riwasaidie. Si uparticiper tsena harumwa ze aménagement za ze territoire, hususwa ze ndzia, si usaidia ndzia. Ngapvo événement tsena nadiwaza nasuna namwambiani, yahe ze police municipale za hunu Ngazidja. Si upveha ma formateurs hunu, wadja wadu wa former. Police ya Mde, si ndo riko i équiper en matériel. Police ya Dibwani, na police zindji za Ngazidja ikao nyumeni pvanu, ze police za Ngazidja zikao ufanya formation hunu Mde, na pvo ma formateurs yahatru déplacés pompiers, ikao wo pompier wa Shifarantsa, na formateur ikao yo former police municipale ya Paris, wadja waka uformer la police municipale za Ngazidja ili washinde wakena usawa, haula mwendeleo usoni wahe ila ntsi yahatru, ze ntsi zindrwadjina za dunia. Zo bloni zo za utanziani. Ngasina barnamaji zindji. Madeli namwambia, si usaidia tsena wanazioni ikao parfois wahundru ze bac, ngwandzo wadjidéplacer, au lieu de prise en charge, ze hébergement, si udjua uka magara yahao hula Farantsa, mana ni ye siège yahe shama ngisho Farantsa, sha ngamdjo profiter occasion iyo nipveshe marahaba ye sirikali ya Komori, na ukana ndarifanya demande via ministère de l'Intérieur, ya ushinda ri reconnaître wa hunu masiwani. Donc, renda ridéposer, ngasina miezi mili pvanu, na upvesha marahaba dhwamana waheze statut la ministère quarantaine, ikao warisahilisha, pvanu rizamba ngasina récépissé ya hunu masiwani, ya ukana le shama la groupe de solidarité li reconnaissewa hunu masiwani. Avant rido lipara groupe de solidarité de Mde. Sha harumwa ze récépissé zahatru apvaha ngariliparao groupe de solidarité des Comores. Ukana ze actions zahatru katsudji limiter Mde bahi. Sha ngazidji limiter harumwa masiwa yontsi pia, yapvo kaidjakana bidi, tsotsi ndo ukana richanger le dzina, wakati djo fikiri kabla, ngarifanyao Mde bahi, na apvo ngarisaidiao emidji ne ntsi kamili. Naam. Tsi wa Mde bahi. Amadeli ramwambiani, mziono pvala, i rais wahe zirewe za hunu masiwani, papa, kauli udjulwa, kaula mahakama, ngafikiri kapvatsi mndru tso Mbuda dju, mbuda dju. Mbuda dju ya Bambao. Wode mndru ikao raka ufanya hazi pvwadzima naye, yarinike liste yahe zirewe yazidjuwao, rezulo Moroni, rezulo harumwa emidji, ngamfikiri wandru wao wapveha ma représentants pvanu, wakadja warenge ze colis zahao, tsi Tsi ndizo bahi sha, sisi ha Moroni, wala famiyi zahatru ikao ngizo nyidhalilifu, wakantsi wala pharmacie Taleni, wakantsi wala maze banki ula, wontsi pia ngwao yapvo, wakanani, si henda riwanika ze ticket izo, ngari aminio kana, wala tsi wa Moroni bahi, sha wendji wahao ila nde midji, kao utsawa wasiye Moroni, ukana ze ndrongoo pia ngizo centralisé. Yapvo ngari aminio ukana wala rawasaidia, bala risaidia Ikomori kamili. Heze alama wakati riwanika uze ticket si wauzisa imidji yahao, no mahala wapvuha, ngapvo wa Mwali, ngapvo wa Ndzuwani, ngapvo wa Bambao, ngapvo wa Mbadjini, ngapvo wa Hambu, ngapvo mabavu pia Ngazidja, ngari aminio kana haina bavu ngapvo représentant yapvo, ngapvo ngari aminio ngapvo msaada, udjadji baze mdji mde Bambao bahi sha, Ikomori, bali Ngazidja ne masiwa kamili. C'est bon. Papa. Shukran. D'accord. Merci beaucoup pour votre déplacement. Nous, nous sommes un groupe de solidarité, une association comorienne basée en France, particulièrement à Paris. Ce jour, nous travaillons en collaboration avec une association de La Réunion, l'île sœur de La Réunion, qui s'appelle UNIROI, c'est-à-dire Unir Océan Indien. Donc le but, c'est de réunir les îles de l'océan Indien à travers des bonnes actions, comme vous l'avez assisté, en aidant les familles les plus démunies parmi nos familles, les familles, les monoparentales, particulièrement les femmes seules, mais aussi les handicapés, pour passer la fin du Ramadan en beauté, mais aussi la fête de l'Aïd dans des bonnes conditions. Est-ce que c'est la première fois que vous organisez cette... Non, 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 ça c'est la quatrième fois par rapport à cette action-là, parce que le groupe Solidarité mène plusieurs actions dans le pays. Mais concernant la distribution des colis alimentaires, aujourd'hui on a 400 familles de Comoriens. L'année dernière aussi on avait 400 familles. Les années précédentes on avait 200 et 250. Donc ça c'est la quatrième année par rapport à cette action-là. Mais groupe de solidarité mène d'autres actions ici aux Comores, notamment la construction des routes, notamment la formation des policiers municipaux de l'île de Ngazidja particulièrement, mais aussi dans l'éducation et dans le domaine sanitaire. Il y a 2 ans, on avait aidé l'hôpital El Maarouf, justement, les lits qui se trouvent dans cet hôpital. C'est nous qui avons aménagé l'hôpital parce qu'on avait ramené un conteneur de 40 pieds et on avait aidé du matériel à El Maarouf, mais aussi dans les dispensaires de l'île de Ngazidja. On avait surnommé cette tournée, c'était tournée de l'espoir. On avait ramené du matériel, on a distribué partout dans les dispensaires de l'île de Ngazidja. Donc nous menons plusieurs actions, mais par rapport à cette action-là, c'est la quatrième année, effectivement. Et quels sont vos objectifs, l'objectif de l'association et la vie ? Alors, les objectifs, comme on vient de vous dire, c'est d'essayer de porter notre petite contribution à l'édifice en aidant nos familles les plus démunies. Notre objectif, à travers l'association UNIROI, de réunir l'océan Indien, car on est aussi des frères, et de s'entraider afin d'avoir cette fraternité et de se dire qu'ensemble, nous pouvons construire un meilleur avenir. Alors, nos actions à venir, ben, généralement, sont répétitives, hein, comme je vous ai dit, en fonction des périodes. Là, par exemple, d'ici 3 mois, il y aura la fête de l'Aïd, où on fait des sacrifices des animaux pour donner aux familles également. Et souvent, on a tendance à dire, on fait d'abord avant de montrer, comme vous l'avez vu aujourd'hui. Donc, on vous a appelé aujourd'hui pour vous montrer ce qu'on est en train de faire, car on n'aime pas dire avant de faire. Donc, espérons qu'à chaque fois qu'on aura des actions, on vous invitera et vous viendrez voir en même temps que nous et assister, afin que les Comoriens puissent comprendre que des enfants comoriens nés aux Comores peuvent aussi contribuer à aider des familles comoriennes. Parce qu'on a tendance à croire qu'il faut être arabe, il faut être français, il faut être européen pour pouvoir aider un Comorien comme lui. Donc nous, on veut changer cette mentalité-là en montrant à toute la communauté qu'on peut nous-mêmes s'entraider, à petite échelle, moyenne échelle ou à grande échelle, en fonction des moyens qu'on a. Bah, nous, à travers notre association partenaire Uniroi, on se réunit pour aider les Comoriens aujourd'hui, en espérant qu'ils vont passer des bonnes fêtes, ainsi qu'à tous les Comoriens, Inch'Allah. Merci beaucoup. Shukran. Papa, so, karibu, mtukufu. Papa, salamu alaikum. Marahaba mendji, alhamdulillahi, usiku wa leo, ye groupe ya Solidarité wamparani harumwa foyer ya Mde, ili mdje mke pvadzima, ha ufurahi pvadzima, rikandza rionese ze shukra, ikao ndo uzipveha usoni mwa Komori. Assalamu alaikum. Mina furaha na raha ta kushotsi bala fidju hakuu. Harumwa wanadamu wa kweli wadjitolea wafanya ndrongoo ndjema harumwa entsi. Bahi wanu ndo wa mwando. Leo tsi ndo handani wariparao pvanu. Hamrongoo hadjikula. Hasibabu wanadamu zirewe amada. Mi irewe shuure wangu, mi wandze irewe amada. Wandza hundrwa nira. Ngo wanadamu walo ntsi wao maisilamu, ngo hama ndo wanadamu wanu. Kwa ndo wafanya ndrongoo lillahi ya Mungu na mtrume. Ha? Ukatsa wanu we hidja ndo za handani, ntso nipara handani. Mi nde wa handani wanipara wa mkara ndzo nifanye. Furere listero. Ono. Halafu, baribeshelea umarahaba wanadamu wanu, na wabuhe hama ndao, na wabuhe hama ndao, wake hama ndao. Ongwe tsuru mwana wana mandje ribeshele marahaba, ni wa Komori, neze ndjema za wanadamu wanu, wazifanya. Na wabuhe hama ndao, wake hama ndao, harumwa ntsi, bado rajua. Mana pvanu mwadeli, ukweli, ashela, washela wanadamu wendji pvambara zirewe ra mayatima ra, ha? Mndru washe watsona ndo, mwende kikawaida kula ndo zifanyishihe. Shaitsika upvilelwa mwandzo nkemba pvanu ndale dzina lahe zirewe mbale ndena huze mudzi, ndje nkadamize na hezi, wankwatsu kadamiza. Kwa muna te shefu hao hadja pvanu, walili matsozi ra wana ma, zisilamu wanu le shefu hao. Wapvahana wapveha wenda ona mwanadamu, utsina ziba. Yaye ho wandru za waono haya. Wenda waona walila matsozi. Tukandza ni mwambie udjo tangani, wala djana ribiri hula Badiati. Wanambia kana hafariki ngasina mifumo mili. Mwana uwe mvungu yapvo izo kweli. Siku rahenda, mndru kadjaka udhwani ya ukana ni Komori ngasina wana namna iyo. Wenye wamtsatsa mwana wa maha 30. Sha umwona udjo fikiri ula mwana wa maha 10. Sha djana rende juzi la bora, bino makama bala tsende. Tsende tsimarisa mdzadze ya mtsi mdjino tangani, wanambia ngasina mifumo mili, mwana hafariki. Mungu tangani, basi. Alhamdulillah, izo ndizo mwandzao. Ndizo mwandzao. Naam. Marahaba mendji. Kutsina risala djumwa zinu. Risala ndo tsoka risala ya minu wana marumo nde maisilamu wajitoleao, waritsashiye ze ndzia za. Ha? Badi ya de sirikali ndao. Shukran. Marahaba mendji. Wanono ze ndjema rafanywa zo. Kana salaire ya tso hindru ya hezi wa, kauli kwa ini mwezi wa rabi. Sa inu rabi si wa rani kwa juzi rabi rani kwa jana tsena. Yapvo, badi ya de sirikali de groupe Solidarité ya Mde. E wandru watrende. Wandru, naam. Marahaba mendji. Amdjo zamba, feli wandru wandru ndrema kamfanyo na ipvo na mwa, warendao ndjema kwa wo iyo haki. Wandrema wandru wari wadjo ndji, wena wandji, wa feli, na wa muhema isilamu wajitolea, wasa kweli harumwa intsi. Wado fikiri watru ushindano walo tabaya. Ha? Shukran. Shukran. Marahaba mendji.